i kunwi akk merra, ass-agi nusa-d i wakken ad nerr tajmilt i yiwen, yiwen i ixedmen lxir aṭas, yeẓẓa lxir di taddart-is, yiwen i iḥemmel mliḥ aẓawali, ma yettru yid-s yettru, ma yefreḥ yefreḥ. Ass-agi iɛawen, mkul mi ara nruḥ ɣur-s, yeqqar-d tiwwura ldint. La culture, sport, yettɛawan di kullec. Anda i d-tufiḍ, yenna, yeqqar-ak tiwwura ldint. Ihi ass-agi, ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma i Ɛemmi Sɛid. Ɛemmi Sɛid ur yemmut ara, d lǧessa-s kan i iɣaben, mazal ṣṣut-is, mazal isem-is deg wulawen-nneɣ yella. Ihi, ur nettɛeṭṭil ara deg-wen, ad nawi tameqqunt ijeǧǧigen akken yefka lɛahed. Ad nruḥet akk d lwaḥid ass-agi i Ɛemmi Sɛid. Tanemmirt-nwen. Tazwara, ad nini ɛla xir akk lɣaci i d-yusan akkagi, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Ass-agi, c'est l'hommage i gma-tneɣ ameqqran Saɛid Musa. Llahu ibarek, atan la daïra de Mecdala akk attan dagi, elle était présente. Argaz-agi, d acu d-nniɣ? D gma, ur zmireɣ ad t-id-cekkreɣ. D lɣaci akk, Lezzayer merra, ccerq ad d-icehden fell-as. D taddart Iwaqquren en particulier, la daïra de Mecdala en général ad d-icehden fell-as. Nekk ur zmireɣ ad d-hedreɣ fell-as, ama d ayen lɛali, ama d ayen diri. D ccɛeb ad t-ijujin, d ccɛeb i yeẓran d acu i yexdem urgaz-agi. Wagi yetbeɛ abrid n baba. Baba qqaren-as Ɛebd Musa, meɛruf sur le territoire national. Wagi atan ikemmel yetbeɛ baba yid-s. Nekkni daɣen aql-aɣ mazal-aɣ di lḥir, d abrid-nsen ara neḍfer, alma d taggara di lehna, ama nemmut akk. Tanemmirt-nwen. Rahḍa. Axir fell-awen, azul fell-awen. Sakin, dina Ɛemmi Sɛid, ad t-yerḥem Ṛebbi. D lɛebd yettɛawanen akken i Mesɛud. Ccahada lillah, lɛebd ifeṭṭen yakk s aɣilifen n taddart-is, s ugraw n taddart-is, lmouvement associatif n taddart-is. S lǧiha-w, ad t-yerḥem Ṛebbi, ig Ṛebbi ǧǧet lbaraka. Mačči d lmut i yemmut, d lǧessa-s kan i iɣaben, ad fell-as yerḥem. Tanemmirt. Yessen yeqdec Sɛid Musa, yeẓra leḥwayeǧ, tura ad s-fkeɣ awal i Qasi Belɛid. Bismillah. Salam ɛlikum. Ɛla xir fell-awen. Wagi neqqim ad nehder ɣef Sɛid. Témoignage ad cehden akk lɣaci, ur nsalay ara. Akk lɛibad akka am netta, yesɛan lxir, yettɛawanen, cci-nsen ḥesben-t d cci n Ṛebbi, umbeɛd ttekkin-d deg-s lɣaci. Yernu-t-id s tidi-nsen, s tezmert-nsen, s tazzla-nsen. Xaṭer akk ara nmuqel ɣer deffir Sɛid, Ɛemmi Ḥmed ur d-yeǧǧi ara imelyaren. D acu i s-d-yeǧǧa i Sɛid? Yeǧǧa-yas-d tanekra n ṣṣbeḥ. Yeǧǧa-yas-d iseḥfeḍ-as axeddim, yeǧǧa-yas-d tanekra n ṣṣbeḥ, ur yeǧǧi tamurt. Mačči d imelyaren i s-d-yeǧǧa, lukan i s-d-yeǧǧa imelyaren ata kfan. Sɛid d acu ikemmel? Ikemmel ayen yezreɛ umɣar-nsen. Seg axxam-agi, akk ad d-neddem, yeɛni ad d-ncehhed i Ṛebbi, ẓran akk lɣaci, ad d-ncehhed belli d ixeddamen, belli mačči d ifenyanen, belli sxedmen lɣaci, belli ur gganen ara uḍan. Ad ttenkaren s axeddim-nsen, iɛawen-iten Ṛebbi deg uxeddim-nsen, u nutni ur ǧǧin ara lɣaci. Mi d-gren lɣaci ɣur-sen, ur ten-ttḍeggiren ara, ddan d uẓawali, ddan d win yeḥlaǧen, ddan d taddart. Axxam-agi, ma d l'auberge, mačči aṭas i yellan di Lezzayer, auberge du Rocher-agi. D yiwen l'auberge ameqqran, yesɛa ssumɛa, yesɛa ttrebga, zeddig mliḥ, d yiwen lmustawa, ma d-neddem le tourisme, ad d-inin yezmer ad yekcem le tourisme di teswiɛt-nni. Xedmen axeddim azedgan, ssnen-ten akk lɣaci, meɛrufit, meqdurit, sɛan lxir. Axaṭer ma tesɛiḍ lxir, ur d-yeqqim wara. Atan imusnawen d acu d-qqaren? Qqaren-d, mi ara yemmet lɛebd, d ṣṣeḥ, yekfa uxeddim-is. Ay d-yeqqimen ala lefɛayel-is ɣer Ṛebbi, ad as-nessiweḍ ṛṛeḥma netta akked wigad yemmuten. Lameɛna d acu d-yeqqimen? I tennan-d ad tebɛen tlata n medden. Idrimen-is. Idrimen-is, lefɛayel-is akked d warraw-is d taddart-is. Sin yenna-d ad uɣalen idrimen akked d warraw-is. Lefɛayel-is ad qqimen dinna gar-aneɣ d Rebbi. Lameɛna igad ad d-uɣalen bac ad nḥemmel Sɛid-agi, bac ad t-id-nettmekti. S wacu? Ilaq ad kemmlen deg uxeddim-is lɛali. Ama d arraw-is, ama d atmaten-is, ama d nekkni, ilaq ad neddem ayen lɛali deg-s, xaṭer Rebbi yenna-k ad d-terfed ayen lɛali di lmerḥum-nwen. Ad d-terfed ayen lɛali deg win yemmuten. Safi, nekkni ma nebɣa ad nḥemmel Sɛid, ad t-nḥemmel s uxeddim-nni-ines, ad nkemmel axeddim-is deg wayen lɛali, di lxir i ixeddem, ama d arraw-is. Melmi ara ttadren Sɛid medden? Asmi ara s-inin wagi d mmi-s n Sɛid, wagi d gma-s n Sɛid, wagi d taddart n Sɛid, wagi atan ttkemmilen di lxir-nni n Sɛid. Wagi kan i d lwaǧeb-nneɣ nekkni, ad nkemmel, xaṭer aṭas i nesɛa am Sɛid. Nesɛa aṭas n tfamilin lɛali i irefden taddart-agi, i tt-id-ibeggnen, mkul mi ara nerzu ɣur-sen, ur regglen ara, u nekkni nger-asen i Rebbi, nḥemmel-iten, xaṭer nitni i ɣ-yettɛawanen. Akka i yexleq Rebbi ddunit. Yiwen ad d-ilal, yiwen ad iruḥ, lameɛna s wacu ara nkemmel, s wacu ara tesɛu lbenna ddunit? S lemɛawna, s lxir-agi nxeddem akka, d tagmat, d atmaten. Tura ad d-iniɣ kan Sɛid ad t-yerḥem Rebbi, ama d netta, ama d lejdud-is, i iḍelli i s-d-xedmen iẓekwan-nsen, ad ig Rebbi ad t-yeǧɛel Rebbi di ṛṛeḥma, ncallah, ad ig Rebbi, ad yeǧɛel Rebbi lweɛda-agi, ṣṣadaqat-agi akk, lmizan lḥasanat-nsen, ncallah, ad ig Rebbi, ncallah, lǧil-agi ad ikemmel lxir n win iɛeddan, ad ig Rebbi lehmala ayen iɛeddan. Nettmenni-awen lehna, nettmenni-awen, ncallah, ad t-id-nesmekti deg wayen lɛali, ad nessefreḥ arraw-is deg wayen lɛali, ad ddun ɣer zdat. Wassalamu ɛlikum. Fell-awen, ay atmaten, Sɛid ad fell-as yeɛfu Rebbi, ɣas akka iɣab fell-aneɣ, walakin atan daymen gar-aneɣ. Sɛid ad fell-as yeɛfu Rebbi, mačči kan n wexxam-is neɣ n taddart-is, walakin ɛla mustawa lwaṭan, lxir-is akk yezreɛ. Walḥemdulillah. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar: "Ḥfḍu maḥasin mawtakum." والنبي عليه الصلاة والسلام يقال في الحديث: "الساعي على الأرملة والمساكين كالمجاهد في سبيل الله أو قائم الليل وصائم النهار." Argaz yettazzalen, yettɛawan tuǧǧal, yettɛawan iẓawaliyen, yenna-d wagi am umjahed fi sabilillah, neɣ am win yettẓallan nnawafil, yettqam, yettẓum Ramaḍan, yeɛni deg nnawafil. Wagi, ncallah tabaraka wa taɛala, yezreɛ, ncallah d ayen yewwi-d i yemɣin, ncallah tabaraka wa taɛala. Waxxam-agi, aytmaten, d axxam yesɛan isem. Qqaren-ak s teqbaylit, yella wi d-yettaɣen isem, yella wi yeznuzun isem, yella wi yesɛan isem. Axxam-agi yesɛa isem seg imezwura, u netta, ncallah tabaraka wa taɛala, خير خلف لخير سلف, u yeǧǧa-d, Allah ibarek, ncallah, irgazen ara yeddun deg wayen ǧǧan imawlan-nsen. Ihi lxir, ncallah tabaraka wa taɛala, ur ikeffu ara. Ay atmaten, qqaren s yiwen n lmital s trumit ay yessemḥen, qqaren-ak: "On n'a jamais suffisamment d'argent pour acheter un passé." Akken tebɣuḍ tjemɛeḍ akk iṣurdiyen n ddunit bac ad taɣeḍ ttarix, ur tezmireḍ ad t-id-taɣeḍ, walakin ttarix dayen yezwar ufus-ik. U ḥetta ɣer Rebbi tabaraka wa taɛala yeqqar: "وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله." Ihi d acu ara kan ad d-nini i warraw-is, ncallah, d watmaten-is, ad kemmlen deg wayen ǧǧan imezwura-nsen, u ncallah ad ilin خير خلف لخير سلف, wayen ṣeddqen akka d wayen xedmen akka, ad t-iǧɛel Rebbi, ncallah, fi mizan lḥasanat, u netta ad t-irḥem Rebbi رحمة واسعة, ad t-ibeccer Rebbi s lmeɣfira d ṛṛeḥma, ad s-yessewṣel Rebbi lhidaya d lxir, ad iǧɛel Rebbi deg lquṣur, ncallah, u ad iǧɛel Rebbi fi جنة الفردوس. اللهم إن كان محسنا فزده في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله، واجعلنا وإياه من المتقين من النار. Ayen tṣeddqem akka, ad iǧɛel Rebbi ṣṣadaqa meqbula, ad iǧɛel Rebbi كل حبة حسنة, ncallah, u ad iǧɛel Rebbi d nnur, ncallah, برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Arraw-is d lfamila merra, ad ken-iǧɛel Rebbi من الصابرين لقضاء الله وقدره. Ad wen-yesseɣfir Rebbi imeṭṭawen ɛan qrib, u ad wen-yeɣfir Rebbi amḍiq-is, ncallah tabaraka wa taɛala. Ncallah yeǧǧa-wen-d lxir, yeǧǧa-wen-d tagmat, yeǧǧa-wen-d lbaraka, ncallah. U nekkni daɣen, akka d-nusa, ncallah, ad iǧɛel Ṛebbi kul aqeddim alef ḥasana, ncallah. Wa ad ibarek Ṛebbi deg-neɣ, ncallah. Wa ad ibarek Ṛebbi deg tudrin-nneɣ. Wa ad ibarek Ṛebbi deg leɛrac-nneɣ. Wa ad aɣ-iwefeq Ṛebbi lmuḥib Allah. Ad aɣ-iwefeq Ṛebbi lewqama. Ad aɣ-iwefeq Ṛebbi deg ndama. Wa ad aɣ-iwefeq Ṛebbi ṣṣiraṭ lmustaqim. Ad nḍleb Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ass-agi n lǧumuɛa, yeqbel Ṛebbi dduɛa. اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ضالا إلا هديته. رب احينا سعداء وأمتنا شهداء ولا تغبر الهدى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن علمنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذا ربي تعالى إن شاء الله. Aza Ɛebdelnur, seg zdat-nni, ḍerfu-nni. Arwaḥ kemmini, arwaḥ. Zwar. Akken, am yeɛfu Rebbi, akken. Très bien. Aywa. الله أكبر يا Arja ici. معليش. Voilà. روح يا شيخ، روح. دعوة الخير يا شيخ. قدم شيكي. خلينا كي نبدا تجيني كنا. صلوا على رسول الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كنخدم دعوة الخير عمي سعيد. تيخدم مراديس، يخدم مراديس، سكين كان دورس، باش نسيح وجيها، باش دعوة الخير. ندعي سكين جمعة. Ddeɛwa meqbula, ncallah. Ad yerḥem Rebbi ṛṛeḥma lwasiɛa. Amin. Fell-as ad yeɛfu Rebbi. Amin. Amin. روضة من رياض الجنة. Amin. Ad yeǧɛel Rebbi ncallah من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Amin. Ad yeǧɛel Rebbi ncallah d arfiq Nnbi صلى الله عليه وسلم في الجنة. Amin. مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ad yerḥem Rebbi ṛṛeḥma lwasiɛa. Amin. Fell-as ad yeɛfu Rebbi. Ad yeɛfu Rebbi seyyi'at-ines. Ad yekteb Rebbi lḥasanat-ines. Ad yeǧɛel Rebbi ncallah d arfiq Nnbi.